sai zoux mienv hnangv mbuo, se weic hnamv mbuo longx yie mienh, zuqc guangc jienv tin-dorngh njiec daaih. Ninh cuotv sai yiem wuov Mbetc^le^hem, maaih maaic youh dauh hnamv taux ninh, yietc zungv fin-mienh baaux nzung ceix, bun Tin-Hungh duqv mengh mingh yietc liuz. Yesu nor dauh hnangv haaix njoux duqv mbuo maengc, ninh ganh nduqc dauh dorh mbuo biaux nor daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceng Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Laengz daaih deix mbuo cingx ndortv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh ganh nduqc dauh dorh mbuo biaux nduqc daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceng Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Laengz daaih deix mbuo cingx ndortv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Za'gengh bun ndorm mienh muoz, gorx-youz dorh muoz, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv aengx bieqc taux naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux biei dauh fin-saeng oc. Youz laah. Hnangv nor a'hneiv oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yaac fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, Kemv Fuqv fin-saeng oc, caux jienv yie laai oc, aengx nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih hnoi ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh yiem naaiv 6 hlaax saeng 6 2025 oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Liuz lengc jeiv nyei oc, bieqc taux naaiv norm leiz-baaix mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoc dauh gorngv taux Yo^si^yaa Hungh jiex siex maengc zipv nor. Liuz yiem naaiv norm leiz-baaix se Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc naaiv deix Ging-Sou. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx oc, chia sẻ bun yietc zungv jiu-baang doic duqv caux jienv oc bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc, gorx-kaeqv. O, zeiz nyei oc laah, cuotv yie. Ninh nor hnamv dienx taaih naaiv tengx jienv chia sẻ. Laah, meih haiz yie muonz nyei qiex haiz gauh yaauc deix zinh ndaangc wuov saah? Nduqc naaiv kuv muangx laeh meih qiex yie muonz naaiv gorx-kaeqv. Ih hnoi bun dien ndau wuov haiz Zinh Fin-Saeng gorngv yie butv hlaax juangv naaiv lorqc, butv hlaax juangv naaiv, haiz butv hlaax daaih jangx mbiaatc nyei. Liuz nor, dangh bueix lungh muonz zanc naaiv haiz, taux ndapv muonz fai ninh haiz juangv nyei nyuoqc, gengh haiz juangv nyei. Butv deix hlaax se, ih muonz ninh gorngv waac zoqc deix oc laah, bun meih gorngv waac gauh camv deix. Mbuo tong daaih meih gorngv waac camv, aengx bun meih gorngv waac camv naaic, gengh gauh camv gorngv mv fungx daaih lorqc ih muonz. Naaiv mienh wuov zatv deix mba'nziu fungx deix biangh, fungx deix hnyouv qaqv daaih bun gorx-kaeqv oc. Ih muonz oc gorx-kaeqv ninh oc butv hlaax juangv daaih kouv nyei, nqorngv mun nyei mv baac oc hnamv haic mienh muoz gorx-youz douc muoz oc bieqc naaiv daaih mbenc jienv oc buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih hnangv nor. Mienh muoz daux gaux yaac zatv deix hnyouv qaqv bun gorx-kaeqv oc. Mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei saengv zoux deix hnyouv gong-bou fai haaix dauh maaih hnyouv fienx fai tov jiu tong deix oc, tov jiu tong deix fienx bieqc daaih bun mbuo duqv buangh doic oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai oc, fai meih mbuo duqv cuotv ganh norm guoqv mingh oc zoux gong, meih mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mv gunv yiem naaiv Facebook fai yiem YouTube wuov bung oc, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaiv norm qangx oc, mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix hnyouv fienx fai oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv deix, jiu tong deix oc. Hnangv naaiv nor, buangh deix fin-saeng oc. Yiem fuqv fin-saeng aac, maaih deix hnyouv fienx jiu tong fai oc? Ziouc se yiem jienv Taiv Guoqv nyei haah? Oc, yiem Taiv Guoqv nyei oc, maiv hnyouv fienx. Daaih ndau wuov nduoqv daaih, kungx yiem naaiv mangc sou hnangv. Mbenc deix zuqc zoux mbenc njaaux la'haaix, maiv duqv mingh haaix ndau, duqv deix mbiungc camv nyei. Baengh orn nyei. Ninh mbuo heuc gorngv sieqv dorn nor yungz guaax nor heuc yiem hlaax nor oc. Jangc dorn nor yungz guaax heuc yiem, yiem hlaax. Jangc dorn nor yiem hlaax zeiz nyei oc. Loz-hnoi nor duqv deix duih mbiungc nor duih daaih nor se laangh deix nyei. Yietv mv duih mbiungc daaih nor ziouc yuoqv nyei oc. Hnangv naaiv nor hnangv, yie fuqv yie mv baac bungx jienv njaaux laangh njaaux namx nyei naaiv gu'nyuoz oc, zoux naaiv buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor fin-saeng aac, fin-saeng ni yiem Meiv Guoqv bung hnangv nor buatc mv zuqc zuqv lui-siouv aqv. Hnangv nor jiu tong deix bun mienh muoz oc. Se longx nyei lorqc, nyungc-nyungc longx nyei liuz, juangv yaac mv nangc juangv aqv. Lungh ndorm lungh muonz namx diqv dien hnangv se kuh yiem aqv. Deix hnoi laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz baengc lo haaix se maaih nyei, mv baac daaih benx pou-tong lo haaix nyei orqc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv se mienh muoz-doic jiu-baang doic se hnangv naaic. Laengz zingh camv oc. O, naaiv se laengz zingh orqc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng yietc dauh orqc, nduqc dauh hnangv yiem Meiv Guoqv ndoqv ndoqc nyei, ndoqv ndoqc oc. Yie mbuo yiem mv bung Esie se ih hitv orqc, lungh muonz zanc hietc norm oc, hietc norm lungh muonz zanc mv baac fin-saeng bung nor benx lungh ndorm zanc nziouv nyei orqc, hnangv naaic juqv norm lungh ndorm zanc orqc. Zanc fin fin-saeng aac, yiem ndiev ndakv nangh se maaih deix hnyouv fienx jiu tong oc. Se laengz zingh Ziouv dorh jienv aqv. Yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih se baengh orn nyei. Liuz aqv, gorngv taux baengc zingh nyei jauv daaih maiv haih nzengc lorqc. Daaih jauv mbuo gorngv wuov daaih, yietc dauh jiu-baang naaic camv mienh. Daaih mbuo yietc dauh maiv butv, yietc dauh butv. Deix butv hlaax butv juangv, maaih deix yiem ndie-sai, maaih deix yiem biauv. Daaih se mbuo yaac daaih oix bun fin-saeng die tengx jienv daux gaux weic dongh wuov maaih i dauh fu'jueiv ndaangc nor leiz-baaix mbuo daux gaux wuov, ndortv wuom wuov oc, daux gaux bun ninh mbuo orn hnyouv ninh mbuo. Daaih se mbuo gengh haiz yietc norm leiz-baaix laaix yie mv hiuv aqv, fin-saeng mbuo hnangv nor, yietc norm leiz-baaix yie gengh haiz nangv gorngv mv jangx taux nzengc norm leiz-baaix aqv. Zeiz nyei fin-saeng aac, zeiz nyei. Zoux gau ih jaax hnoi naaiv haiz mbuo gox daaih fai zinh ndaangc naaic haiz hnoi ndaauv gau oc, yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax jiex hlaax. 1 hnyangx jiex 1 hnyangx naaic haiz ndaauv gorngv mv baac ih zanc naaic haiz hnoi zoqc hnoi nangv gorx, nduqc dangh hnangv yietc norm leiz-baaix jiex, nduqc dangh 1 hlaax jiex. Ih zanc naaiv nduqc dangh hnangv orqc, taux 6 hlaax nyei oc. Ih zanc taux 6 hlaax nyei orqc. Bun cing gorngv mbuo benx mienh gox mienh. Laanh mv zeiz lorqc, ndau wuov, se gorngv mbuo yiem dingc dorngx nor haiz hnoi, haiz ziangh hoc mingh siepv gorx. Se gorngv mbuo mingh taux norm dorngx nor haiz hnoi ndaauv gorx. Laanh jiex daaih naaiv yie mingh i buo norm guoqv orqc, liuz haiz gengh haiz ndaauv gorx, yie haiz lauh gorx. Mv norm hlaax naaiv gengh benx yietc norm hlaax gengh haiz ndaauv gorx. Dongh kouv-loh koi mbuo dienx taaih wuic jiex daaih duqv yietc norm i norm leiz-baaix naaiv orqc, yie haiz jangx gorngv, haaix jangx duqv i hlaax mingh fai nor, haiz lauh gorx, mv hlaax gengh haiz ndaauv gorx lorqc. Gengh haiz yietc norm leiz-baaix haiz ndaauv gorx, haiz jangx nduqc yietc hlaax nor. Weic zuqc mbuo cuotv caux norm dorngx fai caux norm guoqv deix nor mingh gauh buatc ziangh hoc haiz longc gorngv haiz gau nzengc nyei laaix. Mv zeiz lorqc, ga'kengx mv maaih yie mbuo yiem fatv, mv maaih hnamv nyei mienh yiem fatv hnangv nor maah. Mbuo lunx nyei mienh haiz siepv naaiv nziex zunc zaaic mbuo, mv lauh zunc zaaic mbuo haah. Zunc diuh mingh aqv lorqc, saeng dieh. Fin-saeng Fin haiz yietc naaiv norm leiz-baaix nangv baac laaix, yie naaic haiz yietc hnyangx naaic nangv gau, yietc bieqc siang-hnyangx mv gaengh lauh duqv buatc mi'aqv, gengh haiz siepv. Nor mienh muoz mbuo ziangh hoc jiex mingh siepv gau nor, mienh muoz mbuo zuqc gaanv deix caangv qangx orqc, weic zuqc hnoi-hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex, yietc norm leiz-baaix jiex, yietc hlaax nyieqc jiex yietc hlaax nyieqc fai yietc hnyangx jiex hnyangx ziangh hoc siepv gau nor, mbuo oix zoux hnyouv kuv sic, oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai oix hinc hnamv bun hmuangv doic fai bun auv bun nqox bun fu'jueiv fai hinc hnamv bun ganh dauh orqc, fai fu-sux Ziouv Tin-Hungh gunv gaanv caangv qangx orqc, weic zuqc dangh njiec ziangh hoc jiex mingh mbuo mv haih aengx nzuonx daaih zoux orqc. Hnangv naaic nor tov duqv ganh tengx jienv dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv ga'kaeqv ni, hnangv nor laeh nzuonx daaih butv baengc nyei jangx taux yie mbuo haic fai laeh hnangv nor laeh. Naaiv nzuonx daaih ziangh hoc tiuv naaic bueix mv njormh liuz nor, haiz sin mau, sin mau naaiv haiz ndau wuov, ninh jangx mbiaatc liuz naaiv za'naaic butv haa mingh. Mingh lorz ndie-sai, ndie-sai daaih gorngv, O, meih hitv kuonx zoqc haic. Ninh gorngv, Zeiz lorqc, hitv kuonx zoqc haic, bueix mv njormh. Gorngv ziangh hoc tiuv bueix mv njormh, gengh haiz kouv laah, gengh kouv gorngv ziangh muonz njipv zingh naaic daaih hnangv nor daaih haiz njang njang wuov, nzang nzang wuov. Yie taux loz njormh mbuo zuqc zoux gong laaix, zoux bun mau mingh, za'naaic butv haa mingh ni, sin mau. Daaih hnangv naaiv nor lorqc, zien-zien mv baac mv duqv hitv kuonx, weic zuqc ndau wuov maaih gong camv haic, ndau wuov maaih caangh laangh gong la'haaix, yaac maaih ndiev dienx taaih nyei ndau wuov zoux gong mienh, zuqc mingh tengx ninh mbuo. Yie mbuo maaih caangh laangh gong yiem naaiv dienx taaih naaiv camv fingx nor, gong camv dingc nor, mv duqv kuonx ih hnoi daaih zien-zien haiz mv oix mingh deix lorqc, sin hniev gorx, mv baac daaih zuqc mingh. Mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic gauh kaeqv oc. Daux gaux weic gauh kaeqv liuz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv tiuv qaqv oc, gauh kaeqv maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mienh muoz, norm ziangh hoc oc mbuo longc naaiv norm qangx daux gaux weic deix oc mbuo nyei mienh muoz. Hnangv nor, guv liemh fin-saeng aac, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic oc, da'yietv daux gaux weic deix kaeqv oc, gauh kaeqv oc, butv haa daaih mv longx zoux gong camv nyei, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv liuz jangx taux zanc fin-saeng gorngv taux orqc, yiem ndangv Nangv Se jiu-baang nyei jiu-baang doic fu'jueiv dongh jiex daaih wuov orqc, ndortv wuom daic mingh i dauh, nzuonx seix i dauh, daux gaux weic orqc, orn hnyouv ninh mbuo nyei zoux die zoux maa nyei mienh orqc, caux jienv muoz-doic nyei mienh hnamv daaih ninh mbuo ziouc se aengx nzauh jangx taux ninh mbuo nyei fu'jueiv orqc, gengh benx yietc norm jangx aqc bun ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Daux gaux weic naaiv oc, orqc, naaiv Jouh Yien, Jouh Yien dorh ninh heuc daaih gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun oc, meix muangx orqc, lungh muonz mv bueix, bueix mv njormh fai orqc, kungx nyiemv hnangv nor, nor tov daux gaux weic, tov ninh ganh bun ninh haih duqv baengh orn ninh bueix njormh. Taux daux gaux weic naaiv oc, meix waac orqc, yiem Meiv Guoqv wuov ninh yaac paaix m'nqorngv, tov ninh ganh yaac tengx zorc jienv siepv-siepv longx caux jienv meix fin oc, meix fin ninh yaac fih hnangv nyei ndorpc liuz aengx mborqv zuqc nqorngv daaih aengx zuqc aengx paaix nor orqc. Liuz aengx zipv fienx naaiv gorngv a'naaiv orqc, a'naaiv nyei ong orqc, naaiv zoih dorc nyei ong-buoc nor orqc, haiz gorngv nzuonx seix mingh yaac daux gaux tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux naaiv norm biauv zong orqc, zuqc Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo. Aeqv, hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor liuz aeqv, mbuo aengx daux gaux weic orqc, naaiv deix yietc zungv, zorqv naaiv deix yietc zungv nyei jauv-louc fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh tengx. Aengx zaux jienv aengx maaih yietc dauh orqc, maaih dauh youz yiem jiex baqv bung nor heuc nyei biauv nor orqc. Ninh nyei butv mbungv mun orqc, mbungv mun liuz yiem zaux paaix duqv camv nzunc aqv, mv baac mv haih longx nor orqc. Liuz buoz-zaux cuotv nyoi camv nyei nor, hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh youz oc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun Guv Liemh fin-saeng orqc. Fin-saeng naaiv maaih dauh nor wuov, tov zuiz, dorh liuz latv nyei, latv i bung cuotv naaiv meih doqc tengx doqc maah. O, aengx gorngv naaiv, dorh liuz latv gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh nyei sieqv nor orqc wuov. Orqc, ninh nyei sieqv orqc dongh benx wuov ndie-sai muic wuov orqc, ninh oix faaux qiex ndaix njiec ndiev Sien Lorh mingh orqc, mingh ninh mbuo nyei caangh laangh gong orqc, ninh mbuo mingh อบรม nor orqc, caangh laangh gong ndiev Sien Lorh nor, daux gaux weic faaux qiex ndaix fai orqc, yaac maaih baengh orn nyei nor orqc, wuov liuz latv nyei sieqv orqc, hnangv naaiv nor. O, naaiv mbuo daux gaux orqc, tov nyei Ziouv tengx mbuo aqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en oc, bun yie mbuo biaa dauh yiem naaiv duqv buangh caux jienv ziex zungv dongh wuov bieqc yiem naaiv Facebook daaih muangx caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv daux gaux, jouh Ziouv nyei en tengx yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv tov Ziouv tengx deix camv dauh nyei maaih baengc maaih nyauv nyei jauv lo haaix. Ziouv aac, da'yietv dauh tov Ziouv tengx jienv naaiv nduov Kaeqv fin-saeng, ninh yaac mingh mbenc gong, mingh cuotv guoqv nzuonx daaih ziangh hoc tiuv, mv guenx, gaengh guenx liuz, ninh aengx butv hlaax daaih liuz, Ziouv aac, ninh kouv nyei, mau nyei mv kuh yiem. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Hnangv yie mbuo nzunc nzunc mingh Esie nzuonx daaih nor, yie mbuo mv baac hnangv naaic kouv duqv lauh deix nyei se daaih longx. Ziouv aac, tov Ziouv bun qaqv ninh oc. Mv gunv nzuonx daaih mv gaengh lauh ninh yaac mv duqv qangx hitv kuonx, maaih gong camv. Tov Ziouv tengx ninh haih longc siepv yaac tengx ninh maaih qaqv nyei zoux deix gong. Tengx jienv fin-saeng fin ninh ndorm ninh dorh naaiv Ging-Sou daaih taan njaaux yie mbuo yietc zungv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun qaqv bun cong-mengh ninh njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo yietc zungv haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac la'haaix. Dorh ziqc Ziouv oc. Jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Jouh Yien nyei fun, ninh mbuo duqv benx dorc benx muoc benx, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh nyei fun oc, tengx jienv ninh nyei fun yaac nduov ninh nyiemv bueix njormh la'haaix, Ziouv tengx ninh oc. Mv hiuv duqv maaih haaix nyungc ninh haih ndorpc mun fai, mv baac Ziouv hiuv nyei, Ziouv buatc nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv kuh yiem mingh, mv nyiemv la'haaix, laengz zingh Ziouv nyei en, yaac haih bueix duqv njormh longx. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv oc. Ziouv aac, jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Meiv Waac, ninh se benx yietc dauh nduov wuov yiem jiu-baang fu-sux Ziouv nyei mienh, dorh nzung lo haaix, tengx jiu-baang yaac ninh nyei m'jangc dorn yaac benx buonc naaiv Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh nor, caux jienv a'hneiv haic ninh mbuo zoux nyei gong. Yaac laengz zingh Ziouv gau, nduov mienh muoz camv nyei tengx jienv daux gaux, ih zanc ninh longx deix aqv, mv baac ninh corc da'dengh aengx zuov jienv ziangh hoc longx nzengc nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx ninh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en tengx ninh haih mv lauh duqv longx hnangv loz wuov nor, aengx daaux nqaang haih zoux gong fu-sux yiem jiu-baang, yiem lorz nyanc lorz hopv nyei gong la'haaix, dorh ziqc Ziouv oc. Tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac maaih dauh maaih fin hnangv nyei, ninh benx jiu-baang mienh, benx nduov wuov yietc dauh jiu-baang naaiv, yiem naaiv Fu'jiem Fin-Saeng mbuo jiu-baang dorh nzung nyei mienh nyei sieqv, ninh yaac faaux teix ndorpc daaih mborqv zuqc ninh nqorngv. Ninh yaac paaix nqorngv daaih liuz, se laengz zingh Tin-Hungh aqv, yaac duqv cuotv wuov ICU, mv baac se dengh dengh aengx zuov qangx longc jienv mingh. Aengx fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx jienv ninh oc. Yietc hnoi longx deix, yietc hnoi longx deix, mv lauh aengx da'nqaang hnangv loz nor, dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Jiex mingh nduov wuov, tov Ziouv tengx jienv naaiv zoih nyei ong-buoc, ninh yaac ndortv mingh, mv baac ninh hmuangv doic loz-haaix. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv, tengx ninh mbuo ninh duqv mingh kuh yiem nyei dorngx, mv baac tengx yie mbuo, tengx ninh mbuo yiem njiec wuov deix yaac mv zuqc nzauh camv, tengx ninh mbuo haih jiex duqv norm qangx. Tov Ziouv ganh caux jienv ninh mbuo jiex norm aqc nyei qangx. Dorh ziqc Ziouv oc. Ziouv aac, jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv nyeic biauv ninh yaac ndau wuov lunx nyei, mv baac ninh nyei maaih mbungv la'guaih butv nyoi mun, liuz ndie-sai tengx paaix yaac zoux mv hingh orqc, zorc mv gaengh longx zorc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Tengx ninh aengx haih duqv mun nyei wuov deix mun jiex daaih, mv baac Ziouv nyei za'eix nor dongh wuov tengx ninh mv dungx aengx mun camv mingh, dongh haih wuov mun jiex daaih deix haih duqv longx jiex mingh. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv ndau wuov i dauh yiem fin-saeng fin mbuo jiu-baang, dongh ninh mbuo nyei gu'nguaaz ndortv wuom wuov. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx dongh yietc kang dongh nzauh nyei jauv. Mv gunv ninh mbuo benx fu'jueiv, yie mbuo sienx gorngv ninh mbuo, Ziouv oix zipv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo domh mienh za'gengh nzauh weic zuqc aqc duqv haic. Ndau wuov haaix dauh yaac yie mbuo baamh mienh nor, gu'nguaaz longx nyei, liemh zeih hnangv nor ndortv wuom nor, yie mbuo gengh nzauh gomh fungc aqv. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv ganh, tengx ninh mbuo jiex taux norm ziangh hoc bun ninh mbuo aengx duqv da'nqaang hnangv loz nor, mv zuqc nzauh haaix nyungc mingh wuov douc. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Aengx tov Ziouv tengx jienv yietc dauh dongh mv gorngv mbuox, mv baac tov Ziouv tengx jienv ninh lauh oix zuqc buangh ndie-sai paaix ninh, mv baac tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh yaac haih ndau wuov haih bangc Ziouv, bungx hnyouv Ziouv tengx ninh, yaac tov Ziouv tengx jienv ndie-sai tengx ninh yaac zoux duqv longx nyei wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv aengx tengx jienv naaiv liuz lakv nyei sieqv-fun ninh aengx bieqc cie njiec wuov ndiev domh mungv mingh, ndau wuov mbenc gong caangh laangh gong lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ziouc goux ninh jauv baengh orn nyei mingh, taux ziangh hoc aengx baengh orn nyei nzuonx oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yaac maaih nziex maaih deix yie mbuo mv hiuv taux, mv duqv gorngv taux, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx dauh dauh dongh bieqc yie mbuo nyei dienx taaih naaiv, maaih deix mv gunv bieqc mv baac dongh ninh mbuo qiemx nyei wuov deix, tov Ziouv oc meih ganh tengx ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx nyei dorngx, mv gunv ninh mbuo ganh nyei sin fai hmuangv doic fai nyei nyungc jauv. Tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo naaiv oix jiez gorn yie mbuo nyei muangx fin-saeng njaaux nyei ziangh hoc, yie mbuo tov Ziouv tengx yie mbuo mingh douh oc. Mbuo dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv maaih buonc daux gaux weic naaiv deix zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, dauh Tin-Hungh ganh dauh mbuo daux gaux waac oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbenc ziangx fai? Hnangv nor mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Tov aac, kaaix fin-saeng borqv yie bungx faaux oc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih. Ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Da'yietv nyungc se mbuo duqv caux yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv jiu tong doic, juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, laanh orn hnyouv laanh. Ninh mbuo yaac maaih buonc juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei Ging-Sou, yietc kang jiex yietc kang jiex daaih borqv jienv daaih. Mbuo duqv mbenc jienv mbuo nyei Ging-Sou yiem loz-ngaengc buv jiez gorn hoqc jienv daaih taux ih hnoi. Ninh mbuo yaac maaih norm baav leiz-baaix mbuo yaac hoqc ganh nyungc, maaih norm baav leiz-baaix mbuo yaac gorngv ganh nyungc, maaih deix mbuo yaac mv haih gengh gorngv yietv nyeic borqv dapc jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv fin-saeng die mbuo bun gong ih muonz yie lengc jeiv yaac caux mbuo jiu-baang, mbuo jiu-baang doic, dongh mbuo haaix dauh mbuo maaih hnyouv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih, daaih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, liuz juangc jienv dorh Ziouv nyei waac daaih hoqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou za'gengh yietc zungv benx Ziouv nyei waac maaih lamh longc haic bun taux mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo nyei maengc. Liuz aqv, ih muonz yie caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv da'nyeic Hungh Douh yiem 23 zaang 21 yiemc mingh taux 23 yiemc. Liuz da'nyeic Zunh Doic Douh 35 zaang da'yietv yiemc taux 19 yiemc. Dongh mv deix i zaang Ging-Sou nyei mouz deic se ndaauv nyei, jangv nyei, mv baac yaac maiv haih gorngv duqv nzengc. Se gorngv gorngv duqv nzengc daaih mbuo yaac mv maaih gaux ziangh hoc daaih gorngv. Yie lorz deix njapc qangx daaih gorngv deix caux jienv, juangc jienv caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux bun mbuo mangc taux Ho^si^yaa Hungh jiex siex maengc zipv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv, gorngv taux mbuo yietv hnamv taux mbuo buatc maaih yietc dauh hungh diex weic mbenc taux jiex siex maengc zipv. Liuz mbuo hnamv taux gengh haiz bun mbuo haiz mbuo nyei hnyouv haiz maaih lamh hnamv nyei. Liuz mv baac maaih yietc joux gorngv taux siex maengc, siex maengc zipv dongh mv joux waac nyei eix leiz se mbuo hnamv taux gorngv, siex maengc zipv nyei eix leiz mbuo hnamv taux gorngv norm naaiv se jiez gorn daaih fiev dorngc nzaangc mingh leiz se siex maengc zipv. Naaiv se za'laaic nyei siex maengc ziouv mingh, mv duqv zorc daaih. Liuz aac, siex maengc zipv nyei eix leiz se mbuo hnamv taux gorngv maaih yietc nyungc naaic bun mbuo jangx taux, liuz bun mbuo hnamv taux, bun mbuo corngh taux, weic maaih lamh longc nyei weic bun taux mbuo ih jaax hnoi. Liuz mbuo hnamv taux wuov zanc dongh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, liuz dongh mbuo buatc taux gorngv maaih norm siex maengc zipv weic bun taux ninh mbuo laaix ninh mbuo gengh hnamv daaih ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv camv nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei. Hnangv naaic yie oix dorh bun mbuo juangc jienv mangc mingh gorngv taux Yo^si^yaa Hungh jiex siex maengc zipv. Liuz bun mbuo mangc taux, tov mbuo mienh mbuo tengx zorc dongh norm naaiv siex maengc zipv fiev dorngc, fiev camv nzaangc mingh. Liuz bun mbuo mangc borqv jienv mingh, muonz mbuo maaih hoqc borqv jienv mingh, yietc zungv yiem Ging-Sou. Liuz maaih yiemc baav yiemc zorqv an naaiv, liuz maaih se yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou. Bun mbuo mangc taux yiem da'yietv, mbuo mangc taux yiem da'nyeic Hungh Douh, yiem 23 zaang, yiem 23 wuov yiemc, liuz mbuo buatc taux yietc dauh dongh wuov Ho^si^yaa zoux hungh 18 hnyangx, wuov hnyangx ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem jiex siex maengc zipv. Se mbuo buatc dongh norm hnyangx aqv. Yietc dauh hungh diex, dongh ninh zoux, ih leiz se duqv 18 hnyangx yiem Ye^lu^saa^lem zoux hungh diex, jiez gorn zoux hungh diex 18 hnyangx wuov hnyangx, jiex yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn oix mbenc nor siex maengc zipv. Benx mbuo hnamv taux mbuo mangc dongh jiex dorh mbuo doqc naaiv deix i zaang Ging-Sou njiec daaih, mbuo mangc taux Ho^si^yaa Hungh diex mbenc norm siex maengc zipv za'gengh mv zeiz faix nyei zipv, benx yietc norm hlo haic nyei zipv. Liuz bun mbuo mangc borqv jienv mingh. Liuz da'nyeic mbuo buatc taux Ho^si^yaa Hungh diex hatc zuangx baeqc fingx, liuz meih mbuo oix zuqc jiex siex maengc zipv weic taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnamv taux mbuo buatc taux yietc dauh Ho^si^yaa Hungh diex se yietc dauh hnamv Ziouv nyei hungh diex, weic taaih Ziouv nyei hungh diex. Ninh mbenc norm zipv daaih weic taaih Tin-Hungh. Weic taaih Tin-Hungh mbuo hnamv gorngv ninh hnamv taux ninh nyei maengc, mbuo hnamv taux gorngv ninh ganh caux ninh nyei yietc zungv zuangx jien caux jienv ninh taaih Tin-Hungh corc mv gaux. Oix zuqc bun zuangx baeqc fingx mv baac njiec lingc daaih hatc zuangx baeqc fingx. Oix zuqc ei jienv leiz fai oix zuqc ei jienv dongh ninh njiec nyei lingc daaih oix zuqc jiex norm siex maengc zipv weic mbenc daaih weic taaih Ziouv. Liuz da'faam nyungc bun mbuo mangc taux Ho^si^yaa yiem Ye^lu^saa^lem jiex siex maengc zipv weic taaih Ziouv, se yiem zih hlaax 14 wuov hnoi. Liuz ninh mbuo daix jiex siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Ninh paaiv sai mienh, liuz gorqv-mienh ziux gorqv-mienh nyei gong zoux, yaac kuinx ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv jorm hnyouv zoux gong fu-sux. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux hungh diex njiec lingc norm dorngx jiez gorn mbenc naaiv norm zipv, se yiem zih hlaax 14 wuov hnoi. Liuz mv baac ninh mbuo zorqv ba'gi yungh dorn daaih weic daix jiex siex maengc zipv ndaangc nyei ziangh hoc se ninh paaiv sai mienh. Weic daaih gorngv sai mienh aeqv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, zoux weic ziux gorqv-mienh nyei gong-buonc daaih weic yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih weic jorm hnyouv zoux gong fu-sux. Mbuo hnamv gorngv norm dorngx naaiv ninh mv zeiz weic oix bun baeqc, mv zeiz weic beih zaangc, mv baac hnamv gengh oix zuqc longc hnyouv ziepc zuoqv nyei bun mbuo, bun yietc zungv dongh wuov zoux sai mienh nyei mienh. Liuz ninh mbuo gengh oix zuqc maaih, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc zorng-mbenc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc gong liuc leiz weic yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih weic guiex norm zipv daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo mangc da'feix bun mbuo gauh mengh baeqc liuz mbuo buatc taux yiem wuov da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ninh gorngv oix zuqc souv jienv cing-nzengc nyei dorngx, mouz guanh Lewi Mienh tengx maiv zeiz zoux sai mienh wuov deix, se meih mbuo nyei gorx-youz ziux ninh mbuo nyei bung buonc. Oix zuqc daix siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn, saax ganh cing-nzengc daaih, weic meih mbuo juangc fingx nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh, liuc leiz ba'gi yungh dorn ei jienv Ziouv longc Mose paaiv nyei waac. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux norm dorngx jiex daaih yiem da'hmz yiemc da'luoqc yiemc. Liuz yietc norm dongh mbuo buatc taux hungh diex ninh njiec lingc oix njiec lingc weic hatc weic ziux taux dongh gorngv taux gorngv yiem Lewi nyei yietc fingx dongh wuov zoux sai mienh. Yaac oix zuqc kuinx zuangx mienh yiem njiec gorngv taux bung buonc se bung buonc eix leiz se nyei fingx-fingx nyei I^saa^laa^en Mienh. Yaac oix zuqc dongh wuov daix ba'gi yungh dorn daaih mv baac da'yietv nyungc se oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih. Saax ganh cing-nzengc daaih bun fingx-fingx saax ganh cing-nzengc daaih weic yiem Ziouv nyei nza'hmien dongh weic jiex norm zipv. Liuz bun mbuo hnamv taux, dongh mbuo hnamv taux norm dorngx naaiv mbuo gorngv, se gorngv mbuo aengx hnamv diqv dien daaux nqaang daaih taux mbuo ganh ih hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai mbuo zoux jiu-baang nyei gong-mienh, liuz maiv gunv haaix yiemc mienh yaac baac, mv baac da'yietv aeqv, mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh aeqv, mbuo hnamv taux gorngv longc jienv aeqv, mbuo oix zuqc se hnangv gorngv beiv mangc taux yietc dauh Ho^se^yaa Hungh Diex hatc sai mienh caux yiem njiec baeqc fingx, mv baac mouz dauh zungv oix zuqc mbuo nyei maengc hnamv daaih mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc daaih weic bun mbuo taaih Tin-Hungh, bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, weic bun mbuo sienx dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, bun mbuo ziangh nyei maengc daaih zinh oix zuqc puix duqv. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih maaih lamh longc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv loz-hnoi mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ei jienv dongh wuov Mose paaiv nyei waac fai Mose paaiv nyei lingc fai leiz oix zuqc ei jienv zoux nzengc. Se gorngv maiv ei jienv zoux nor, zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv mbuo ih jaax hnoi fih hnangv nyei, ih jaax hnoi mbuo mouz dauh mbuo benx jiu-baang mienh fai mbuo benx yietc zungv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh. Maaih deix mienh sienx Ziouv daaih duqv maengc goiv yienc daaih cing-nzengc daaih yiem horpc yiem puix Tin-Hungh, mv baac maaih mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix yaac sienx daaih ndaam mengh beih zaangc se gorngv sienx nzuih gorngv sienx Tin-Hungh mv baac maengc zoux daaih maiv puix, maiv puix ei Ging-Sou Ziouv njaaux nyei waac. Maaih deix se mbuo bun cing gorngv mbuo nyei maengc corc zoux daaih maiv cing-nzengc daaih maiv doix Ging-Sou njaaux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo bun mbuo dongh ih zanc mbuo hnamv taux gorngv mbuo Ziouv ninh mv zeiz liemh zeih dingc zuiz hnangv zinh ndaangc dongh I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mbuo hnamv taux se gorngv mbuo mv zorc mbuo nyei maengc daaih ziangh horpc, ziangh puix Ziouv nor, mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz dongh setv mueiz wuov norm hnoi, Ziouv Yesu Giduc daaih norm hnoi nor, mbuo nyei maengc mbuo yietc zuqc ndaam-dorng nyei. Dongh norm dorngx naaiv mbuo hnamv taux gorngv daaux nqaang daaih mbuo mouz dauh zinh ndaangc nor mbuo buatc ninh mbuo longc yungh dorn saax cing-nzengc, longc ba'gi yungh daix daaih yietc zungv zoux yietc norm zipv daaih weic saax mouz dauh oix zuqc saax cing-nzengc, fai longc ba'gi yungh nyei nziaamv saax cing-nzengc. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi laaix mbuo nyei maengc naaic mbuo oix zuqc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv ndaam mbuo nyei yietc zungv zuiz ndaam zuiz nimc. Ziouv liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih weic saax mbuo cing-nzengc. Mbuo mv zeiz longc ba'gi yungh dorn fai yungh dorn daaih zoux buov zieqc nyei ga'naaiv daaih weic fiqv zuiz fai zieqc zuiz. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo qiemx zuqc zorc. Jiex daaih mbuo haih mangc borqv jienv mingh yietc kang taux dongh yiem da'cietv wuov yiemc. Liuz mbuo buatc taux Ko^si^yaa cuotv fim bun weic yiem wuov nyei pou-tong mienh jiex siex maengc zipv fongc horc nyei ga'naaiv. Ninh bun buo waanc dauh ba'gi yungh caux yungh dorn, liuz bun 3000 dauh ngongh gouv. Liuz naaiv deix yietc zungv se yiem hungh diex nyei buonc zorqv cuotv daaih. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux yietc dauh, mbuo buatc taux yietc dauh Ko^si^yaa hungh diex, liuz mbenc norm jiex, mbenc norm siex maengc zipv daaih weic hatc zuangx sai mienh, liuz hatc zuangx baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh weic jiex norm zipv. Liuz da'yietv naaic mbuo mangc taux dongh gorngv taux gorngv mbuo hnamv gorngv aqv, ninh yietc dauh hungh diex ninh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv zeiz weic zoux gorngv zoux mengh dauh fai weic zoux benx bun mienh taaih, bun mienh zieqv duqv ninh zoux nyei. Mbuo hnamv gorngv ninh za'gengh cuotv fim, cuotv fim ziepc zuoqv nyei zoux daaih weic dongh wuov fongc horc daaih weic norm siex maengc zipv. Mbuo mangc ninh fongc horc nyei ga'naaiv lorqc, mbuo hnamv gorngv mv zeiz zoqc nyei ga'naaiv. 30000 dauh ba'gi yungh, liuz 3000 dauh ngongh gouv. Mbuo hnamv gorngv 30000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh ngongh gouv, mbuo hnamv gorngv za'gengh camv gau yaac mv fungc aqv. Liuz mbuo hnamv taux dongh se gorngv mbuo nyei hnamv taux mbuo norm dorngx naaic bun mbuo muotc buatc taux gorngv, se gorngv ih jaax hnoi mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev, se gorngv haaix dauh hungh diex hnamv Tin-Hungh hnangv Yo^si^yaa hungh diex, haaix dauh hungh diex zoux weic Tin-Hungh fai weic zoux weic Tin-Hungh fai taaih Tin-Hungh, daaih weic bun ga'naaiv daaih weic Tin-Hungh nyei jauv ndongc Yo^si^yaa hungh diex, mbuo hnamv gorngv mbuo za'gengh haiz caux jienv a'hneiv, caux jienv maaih buonc weic laengz zingh Tin-Hungh, caux jienv maaih buonc weic ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc hungh diex koi eix nyei jauv. Mv norm dorngx naaiv yietc nyungc naaic yaac bun mbuo, yie hnamv gorngv aqv, bun mbuo hoqc duqv nyei, bun mbuo hoqc duqv yietc nyungc. Se gorngv hnangv ih hnoi mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, fai mbuo zoux jiu-baang nyei mienh, gox nyei mienh, liuz mbuo yietc zungv ndau mbuo mv zeiz hungh diex lorqc. Mv baac mbuo benx bieiv, lingh wuonh nyei bieiv fai lingh wuonh nyei bou, liuz longc jienv jiex da'yietv mbuo hnamv daaih mbuo oix zuqc mingh ndaangc. Liuz mbuo oix zuqc maaih nyungc zeiv se da'yietv aqv, mbuo mv maaih ga'naaiv hnangv Yo^si^yaa hungh diex fongc horc bun Tin-Hungh, 30000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh ngongh gouv, mv baac mbuo mv maaih ga'naaiv hnangv wuov Yo^si^yaa hungh diex. Mv baac mbuo maaih nyei aqv. Se hnangv mbuo zoux liangh zoux ndeic fai, fai mbuo yungz saeng-kuv fai, mbuo duqv nyei zinh nyaanh, ninh longc jienv jiex maiv gunv camv fai zoqc, dongh mbuo oix zuqc bun buangv dangv 10 gouv yie yietc gouv weic fongc horc bun Tin-Hungh, daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic nor bun Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh zieqv duqv yietc dauh dongh Ziouv nyei bou benx ziepc zuoqv nyei bou, fongc horc nyei ga'naaiv daaih weic bun Tin-Hungh, daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac yietc nyungc daaih benx taaih Tin-Hungh. Yo^si^yaa hungh diex mbuo buatc cuotv deix ga'naaiv daaih weic bun taux pou-tong mienh, bun taux yietc zungv dongh baeqc fingx weic jiex norm siex maengc zipv. Mv baac ninh maaih nyei nyungc zeiv mingh ndaangc. Mbuo yaac naaiv ninh zoux yietc zungv daaih ninh zoux nyei daaih zoux daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh ganh yaac maaih buonc taaih Tin-Hungh, zoux daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo fongc horc 10 gouv yietc gouv ndau mbuo hnamv taux mbuo yaac maaih buonc daaih weic taaih Tin-Hungh, se weic mbuo weic Tin-Hungh nyei gong, weic ninh nyei kuv fienx nyei gong, weic jiu-baang nyei gong, ziex nyungc daaih weic Tin-Hungh nyei guoqv, zinh nyaanh qiemx zuqc nyei jauv. Naaiv naaic mbuo yietc nyungc naaic mbuo hnamv daaih gorngv mbuo yaac hoqc ninh nyei nyungc zeiv zoux yaac horpc nyei. Aengx maaih yietc nyungc naaic bun mbuo hnamv taux gorngv aqv, ih jaax hnoi naaic mbuo se haiz mienh gorngv hnangv lorqc, mv baac maaih deix mienh gorngv, maaih zoux maaih deix laaic mienh gorngv, maaih deix haiz mienh gorngv zoux jienv fin-saeng nyei mienh maaih deix corc liemh wuov, fongc horc 10 gouv yietc gouv corc mv fongc horc, corc mv maaih. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo mv zeiz weic yietc dauh dongh wuov za'gengh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei bou, yaac mv zeiz yietc dauh ziepc zuoqv nyei weic za'gengh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnamv daaih gorngv maaih deix laaic mbuo zoux fin-saeng zoux jiu-baang mienh gox se gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo siemv duqv fongc horc daaih weic bun Tin-Hungh, mbuo hnamv gorngv mbuo gengh mv maaih nyungc zeiv. Ninh jiex daaih bun mbuo aengx mangc mingh taux mv zeiz weic daan Yo^si^yaa Hungh Diex fongc horc nyei ga'naaiv hnangv. Ninh bun mbuo mangc taux mbuo buatc taux yiem da'8 yiemc mingh taux da'9 yiemc, ninh yaac gorngv fih hnangv nyei. Gorngv taux mbuo buatc taux gorngv hungh diex nyei gen yaac cuotv fim bun baeqc fingx caux sai mienh caux Lewi Mienh, gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh, se mbuo buatc dongh mv deix mienh naaiv. Yen^ki^yaa caux Se^kaa^li^yaa caux Ye^hi^en zorqv 2600 dauh ba'gi yungh caux yungh dorn, caux 300 dauh ngongh gouv jiu bun sai mienh, weic zoux jiex siemx, weic zoux jiex zipv fongc horc zieqc nyei ga'naaiv. Aengx maaih Lewi Mienh nyei bieiv zeiv, Ko^naa^ni^yaa caux Si^mai^aa caux ninh nyei youz caux Ne^taa^en caux Haa^saa^mbi^yaa caux Ye^i^en, Yo^saa^mbatc, bun 5000 dauh ba'gi yungh dorn caux yungh dorn caux 500 dauh ngongh gouv, Lewi Mienh weic zoux siex maengc zipv fongc horc zieqc nyei ga'naaiv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux mv daan weic yiem Ho^se^yaa Hungh Diex, ninh lengc jeiv dongh ninh fongc horc yiem hungh diex ga'naaiv mv baac yiem ninh nyei zuangx jien fongc horc dongh mv deix yietc zungv ga'naaiv daaih weic bun taux dongh wuov yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dongh wuov fu-sux Tin-Hungh nyei wuov deix yietc zungv sai mienh, bun mv deix ga'naaiv mbuo buatc taux gorngv ba'gi yungh yaac, ba'gi yungh yaac bun camv, ngongh gouv, mbuo buatc taux 300, 500 dauh ngongh gouv bun mv deix naaiv, mbuo buatc taux daaih zoux fongc horc zoux zieqc nyei ga'naaiv daaih weic jiex siex maengc zipv. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, naaiv yaac nyungc yaac maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc duqv. Daaih jaa mbuo gorngv taux hungh diex caux ninh nyei zuangx jien fongc horc nyei ga'naaiv, bun mbuo yietc nyungc hoqc se mbuo hnamv daaih gorngv mbuo oix zuqc cuotv fim fongc horc daaih weic jiex zipv, jiex weic siex maengc zipv. Mbuo nyei, mbuo mv zeiz gorngv weic jiex siex maengc zipv. Ih hnoi mbuo fongc horc nyei ga'naaiv se mbuo fongc horc daaih weic fu-sux Tin-Hungh, weic zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx, ceix Tin-Hungh nyei guoqv, weic jiu-baang nyei gong ziex nyungc. Mbuo aengx borqv jienv mingh taux yiem da'cietv, mbuo mangc taux 18 yiemc taux 19 yiemc, a'jang bun mbuo jiex daaih bun mbuo mangc taux mbuo aengx borqv jienv mingh. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux ninh gorngv taux yiem douc waac mienh, Saa^mu^en nyei ziangh hoc taux ih zanc, yiem I^saa^laa^en maiv duqv hnangv naaiv nor jiex siex maengc zipv. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maiv maaih jiex yietc dauh hungh hnangv Ho^se^yaa Hungh caux sai mienh, Lewi Mienh, caux ninh mbuo yiem wuov nyei Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh, liemh yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh jiex siex maengc zipv. Dongh mbuo mangc taux dongh jiez gorn yiem Ziouv nyei douc waac mienh, Saa^mu^en nyei ziangh hoc liuz daaih taux Yo^si^yaa Hungh Diex. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih yietc douc nyei lungh ndiev jiex daaih yietc zungv nyei hungh diex yiem naaiv, mbuo buatc yietc dauh Ho^se^yaa Hungh Diex mbenc jiex norm domh zipv daaih weic taaih Ziouv, weic jiex siex maengc zipv. Cuotv liuz laaix mv maaih mi'aqv. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc dongh norm dorngx naaiv mbuo buatc gengh haiz yietc nyungc pei fuc bun taux mbuo. Liuz jiex daaih gorngv taux siex maengc zipv, siex maengc mv joux waac nyei eix leiz. Siex maengc mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc nyungc ga'naaiv daaih mbuo hnamv taux gorngv siex maengc laaix, I^saa^laa^en Mienh mbuo hnamv taux gorngv siex maengc laaix oix zuqc longc saeng-kuv, mbuo hnamv gorngv haih siex duqv cuotv maengc, haih siex duqv cuotv maengc. Liuz norm dorngx naaic bun mbuo aengx daaux nqaang daaih bun mbuo mangc siex maengc nyei yietc nyungc bun mbuo borqv mingh taux yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 12 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Liuz bun mbuo mangc deix naaiv, mbuo zuqc zunv daaih mangc deix naaiv. Ninh gorngv taux yiem I^yipv Deic-Bung Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, yiem naaiv norm hlaax oix zuqc benx meih mbuo nyei zih hlaax se siang-hnyangx nyei dauh norm hlaax. Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, naaiv norm hlaax taux saeng-ziepc wuov hnoi, dauh dauh m'jangc dorn oix zuqc tengx ganh nyei hmuangv doic ginv dauh yungh dorn fai ba'gi yungh dorn, yietc buonc mienh longc yietc dauh daaih uix jienv taux naaiv norm hlaax 14 wuov hnoi, lungh maanz hmuangx I^saa^laa^en nyei zuangx mienh oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei yungh dorn daix jiex siex maengc zipv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm dorngx daaux nqaang daaih gorngv taux siex maengc joux waac nyei eix leiz. Siex maengc zipv fai siex maengc joux waac nyei eix leiz bun taux mbuo buatc bun taux I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ndortv njiec mingh yiem jienv I^yipv Deic-Bung 400 lengh hnyangx weic zuqc zoux nouh zoux gauv yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz mbuo buatc taux dongh aav lamh, dongh taux ziangh hoc Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo biaux cuotv duqv zoux nouh zoux gauv yiem I^yipv Deic-Bung hungh diex nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc. Mv baac oix biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc oix zuqc maaih siex maengc zipv ndaangc. Oix zuqc maaih siex maengc zipv ndaangc, mv baac yietc zungv ndaangc mbuo buatc taux gorngv zuangx baeqc fingx oix zuqc hnangv nor. Mbuo buatc taux bun Tin-Hungh gorngv mbuox Mose caux Aalon oix zuqc, mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc mbuo bun Mose caux Aalon oix zuqc mbuo zuangx baeqc fingx ei gorqv-mienh nyei hmuangv doic ginv yungh dorn daaih yiem saeng-ziepc, eix leiz gorngv taux zih hlaax saeng-ziepc wuov hnoi. Eix leiz mingh uix jienv mingh taux dongh wuov hec 14 wuov hnoi mbuo buatc zorqv yungh dorn daix daaih, ninh mbuo nyei mouz deic daix daaih hnangv nor. Daix daaih oix zuqc zorqv yungh nyei nziaamv nzaatv gaengh. Liuz oix zuqc hnangv nor ziangh dauh ziqv zuoqc oix zuqc gaanv jienv nyanc, mbuo buatc yietc nyungc nyei siex maengc zipv. Liuz ninh mbuo duqv biaux, ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, dongh norm dorngx aqv. Ninh se gorngv ninh mbuo nyanc liuz nyei ziangh hoc se gorngv ninh mbuo mv mbenc, dongh mv mbenc norm jiex siex maengc zipv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo mouz dauh dorn la'gauv ninh mbuo yaac mv duqv cuotv maengc. Ninh mbuo oix zuqc maaih norm siex maengc zipv ninh mbuo cingx daaih duqv cuotv maengc. Eix leiz se mbuo buatc taux gorngv siex maengc zipv nyei eix leiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mbuo ih jaax hnoi dongh mbuo nyei lungh ndiev, dongh ih jaax hnoi mbuo nyei ziangh hoc, naaiv mbuo nyei siex maengc zipv se dongh haaix nyungc. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei siex maengc zipv se dongh Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun mbuo, se dongh Ziouv Yesu Giduc ganh aqv. Ziouv ganh yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic div yietc zungv dongh mv deix ziec nyei ga'naaiv. Liuz Ziouv ndaam mbuo nyei zuiz weic liouc Ziouv nyei nziaamv cuotv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz bun mbuo duqv, ih hnoi bun mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv daaih ziec zuiz fai fiqv zuiz fai bun mbuo duqv bungx nqoi. Hnangv naaic mbuo yietc zungv ndau mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih tengx mbuo ndaam yietc zungv mbuo nyei zuiz, ndaam zuiz nimc se div deix yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaic bun mbuo mangc yietc nyungc se dongh naaic. Liuz jiex daaih mbuo buatc taux yiem siang-ngaengc buv nyei ziangh hoc mbuo mangc Matv^taai yiem 26 zaang 17 yiemc mingh taux 25 yiemc fih hnangv nyei. Liuz mbuo buatc taux Ziouv Yesu, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu yaac caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx. Eix leiz se ninh mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv taux heuc siex maengc zipv. Liuz mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyanc liuz mv donx hnaangx, eix leiz se benx setv mueiz wuov donx hnaangx aqv. Heuc eix leiz gorngv heuc bun nqoi doic wuov, caux sai-gorx mbuo bun nqoi doic wuov donx hnaangx. Se beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc taux dongh mbuo yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc yietc nzunc singx hnaangx daaih weic jangx taux Ziouv fai jangx taux Ziouv daic weic mbuo, dongh mbuo bun cing mbuo, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyanc norm njuov se mbuo nyei Ziouv daic mi'aqv, daic mingh biopv jienv aengx nangh daaih mbuo nyei Ziouv mingh tin-dorngh mi'aqv. Liuz mbuo weic zuov jienv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc, daaih dingc norm baamh gen, siemv norm baamh gen mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu ndau mbuo duqv njoux, se gorngv mbuo mv sienx kaux Ziouv Yesu ndau mbuo daaih zuqc dingc zuiz, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Eix leiz se Hnangv naaic gorngv taux gorqv-sie maengc zipv nyei eix leiz se dongh naaiv. Bun mbuo ih muonz mbuo Ging-Sou ndaauv nyei mv baac yaac mv haih lorz duqv waac daaih gorngv. Liuz se tov mbuo jiu-baang doic, mbuo haaix dauh liouh hnyouv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih maaih buonc juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv muangx nor, mbuo aengx daaux nqaang daaih dorh mv deix Ging-Sou daaih doqc. Liuz se ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se nzengc mbuo naaiv hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih zoux duqv horpc, haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Mbuo maaih mangc taux yietc dauh hungh oc, se Yo^si^yaa Hungh. Ninh nyei nyungc zeiv dongh ninh zoux nyei eix leiz, zoux nyei yietc nyeic bun cing gorngv ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh. Liuz dongh ninh duqv hinc cuotv nyei yietc nyungc se yiem siex maengc zipv nyei qangx, dongh ninh gengh hinc daaih oc. Hoqc naaiv norm zipv gengh maaih yietc nyeic maaih eix leiz haic bun taux Tin-Hungh, bun cing gorngv ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh zoux cuotv nyei, ninh bun cing gorngv hnamv haic Tin-Hungh. Laengz lengc jeiv nyei yiem naaiv yie jangx taux yietc dauh dorc oc, maaih dauh dorc nor ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh zanc-zanc oc fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong. Liuz aeqv, ninh yaac aengx jangx taux oc gorngv, ninh yaac aengx laengz jienv gorngv yiem naaiv 2026 naaiv oc, mbuo maaih bieiv zeiv wuic yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung. Ninh laengz jienv oix fongc horc i dauh buo dauh dungz oc bieqc naaiv mbuo nyei bieiv zeiv wuic yiem naaiv Taiv deic naaiv oc. Hnangv naaic nor naaiv gengh benx yietc norm nyungc zeiv buatc taux naaiv dauh dorc oc, caux jienv naaiv dauh gorx dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo oix zoux weic Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh nyei gong mienh. Liuz mienh muoz, lengc jeiv nyei aengx hnamv taux mbuo ganh ni, hnyangx-hnyangx Yesu cuotv seix zipv, mbuo duqv maaih buonc njiec qaqv, njiec dungz, njiec jai, njiec ngongh, njiec ba'gi yungh. Mbuo Taiv deic se mv haih ba'gi yungh daaih njiec, mv baac mbuo duqv zoux cuotv nyei haaix nyungc buonc, dongh bun cing gorngv mbuo gengh hnamv Tin-Hungh liuz mbuo gengh hietv hnyouv, mbuo gengh hietv hnyouv hnyangx-hnyangx Yesu nyei cuotv seix zipv. Hnyangx-hnyangx jiex daaih mbuo nziex zoux maiv nangc hlo fai oc? Ih hnyangx ni, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, mbuo oix zoux daaih hoqc, oix zoux cuotv daaih bun mbuo, bun mienh duqv buatc taux yie ih hnyangx nyei Christmas fai ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem mbuo nyei dorngx, gengh bun mienh duqv taaih Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Yesu. Hnangv naaiv nor bun mbuo oix hoqc naaiv Yo^si^yaa nyei nyungc zeiv. Yaac bun fin-saeng aac, hnangv nor wuov gorngv taux ih muonz nyei Ging-Sou, fin-saeng aengx maaih deix hnyouv tipv fai jaa deix oc. Nduov, laengz zingh Zanc Fin-Saeng, wuov hoqc taux siex maengc zipv nyei jauv oc, liuz jangx taux Yo^si^yaa hungh diex duqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh njiec siex maengc zipv. A'jang mbuo duqv mangc taux wuov da'nyeic Cun Doic Douh 35, 18 wuov yaac gorngv taux gorngv nduov yiem Saa^mu^en daaih taux naaic, wuov Yo^si^yaa ziangh hoc mv maaih haaix nzunc dongh wuov nyanc siex maengc zipv ndongc naaic fai mv maaih nyanc siex maengc zipv. Bun mbuo jangx taux gorngv zoux hnyouv I^saa^laa^en Mienh bungx ndortv naaic norm zipv dongh wuov longc jienv nyei, weic zuqc wuov zanc nduov Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung naaic, nduov weic naaic, weic nduov daix ba'gi yungh nyei nziaamv nzaatv gaengh liuz, wuov dauh daix mienh wuov dauh fin-mienh ziouc daaih maiv daix ninh mbuo nyei dorn-la'gauv liuz aeqv, mingh daix I^yipv Janx nyei dorn-la'gauv liuz aeqv, ninh mbuo zuqc bungx nqoi cuotv daaih. Liuz yiem naaic daaih hnyangx-hnyangx 7 hlaax 14 zungv oix zuqc hnangv nor nyanc siex maengc zipv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv nduov wuov, taux naaiv dauh hungh diex Yo^si^yaa, ninh cingx daaih jangx taux naaiv norm zipv, cingx daaih aengx nduov wuov heuc sai mienh haaix jiez gorn zoux norm siex maengc zipv nduov wuov, fingx ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh jangx taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei zingh en njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, longc naaiv siex maengc zipv nyei jauv, cingx daaih haih duqv bungx nqoi ninh mbuo daaih, mv zuqc nduov benx nouh yiem I^yipv Deic-Bung yaac nduov wuov duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih, cuotv jangx nouh daaih. Hnangv naaic camv nzunc nyei dongh wuov mbuo naaiv se maengc zipv, naaiv se ziangv taux mbuo ih zanc oc. Ih zanc mbuo dongh wuov duqv Ziouv Yesu dongh wuov daic ziepc nzaangc jaax, siev ninh nyei maengc, duqv ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih njoux mbuo ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, nzuonx daaih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo jangx taux yiem Lugaa 22 zaang, ndau wuov Ziouv Yesu duqv mbuox ninh nyei sai-gorx ndaangc ninh oix zuqc zorqv wuov muonz, ndaangc ninh zuqc zorqv wuov, ninh duqv mbuox ninh nyei sai-gorx bieqc mingh mbenc naaiv siex maengc zipv yiem wuov yietc dauh mienh nyei biauv gu'nguaaic. Liuz aeqv, weic jangx taux yaac doix jienv naaic norm ziangh hoc, doix jienv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh siex maengc zipv aqv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbenc ziangx liuz, ninh mbuo faaux dieh ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv, Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv siex maengc zipv mv donx hnaangx. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv naaiv siex maengc zipv dongh wuov zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh duqv zoux weic jangx taux wuov dauh ba'gi yungh zuqc siev maengc daic weic ndau wuov bun ninh nyei nziaamv liouc cuotv, bun ninh nyei ndau wuov nziaamv guoqv wuov gaengh zouc liuz cingx daaih duqv ninh mbuo cuotv benx zuiz nyei buoz-ndiev, cuotv zuiz nyei buoz-ndiev, cuotv ndau wuov zoux nouh nyei buoz-ndiev. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, daaih taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ninh benx wuov dauh siex maengc nyei zipv nyei ba'gi yungh. Wuov zanc naaic ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zoux jienv mingh, zoux jienv daaih hnyangx-hnyangx zoux jienv daaih se weic ndau wuov bun ninh mbuo jangx jienv gorngv oix zuqc maaih dauh ndau wuov, oix zuqc maaih nzunc za'gengh benx siex maengc zipv nyei ba'gi yungh aqv, za'gengh benx siex maengc zipv nyei cing-nzengc ba'gi yungh daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Yesu zoux dauh siex maengc zipv nyei ba'gi yungh aqv. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc aeqv, Tin-Hungh bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv m'zing hiuv daaih, zieqv duqv daaih, gorngv dongh gorngv siex maengc zipv nyei ba'gi yungh naaic se dongh Ziouv Yesu ganh aqv. Ziouv Yesu ninh taux naaic siex maengc zipv nyei ziangh hoc naaic, ninh siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc zorqv mingh, ninh zuqc mborqv, ninh zuqc nziaamv liouc cuotv. Liuz mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, hnangv I^saa^laa^en Mienh duqv ndutv nduov I^yipv nyei hungh diex, Faalo hungh diex nyei buoz-ndiev nor. Mbuo yaac duqv ndutv zuiz, ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, dongh ziangh zien nyei ndutv wuov dongh mbuo mv deix aqv. Wuov norm ziangh hoc naaiv se benx mbuo nyei ndutv zuiz-nipc. I^saa^laa^en nyei jauv-louc se benx mbuo nyei dongh linh hinc cuotv ndaangc hnangv. Zien-zien wuov benx wuov siex maengc zipv nyei jauv se dongh Ziouv Yesu naaiv aqv. Ziouv Yesu ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz aeqv, ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Haaix dauh dongh wuov kaux ninh nyei nziaamv, zipv ninh nyei nziaamv oc, zipv ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nduov wuov benx nduov wuov ndutv mbuo nyei zuiz-nipc aqv. Mv zuqc zoux zuiz nyei nouh aqv. Nduov wuov mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Naaiv se benx ih zanc mbuo jangx taux siex maengc zipv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yaac horpc zuqc hnangv Yo^si^yaa nor, hungh diex nor, zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh aqv. Ih zanc nor mbuo mv zuqc nduov wuov daix ba'gi yungh daaih nyanc liuz aqv, weic zuqc Yesu ninh duqv zoux ziangx aqv. Yesu ninh ganh benx wuov dauh ba'gi yungh aqv. Mv baac mbuo maaih qangx zipv singx hnaangx, nyanc singx hnaangx, dongh Yesu mbenc daaih gorngv ninh caux ninh sai-gorx nyanc, gorngv Yesu gengh oix caux mbuo nyanc siex maengc zipv donx hnaangx hnangv. Ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx naaiv se daaih benx nduov wuov mbuo jangx taux naaic Ziouv Yesu ninh siev ninh nyei maengc, siev ninh cing-nzengc nyei nziaamv, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo mv zuqc benx mienv nyei nouh gauv. Mbuo yaac horpc zuqc nduov wuov fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei nduov wuov dau Tin-Hungh nyei en-zingh aqv. Fungx mbuo nyei ziangh hoc, fungx mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc yietc zungv bun Tin-Hungh benx wuov dau Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv horpc zuqc nduov wuov dorh mbuo nyei maengc daaih longc ei mbuo ganh nyei eix aqv. Mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh mingh duqv njoux mbuo cuotv daaih, ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, duqv daic buatc jaax weic mbuo nyei. Zuqc maaih hnyouv jangx taux. Hnangv naaic Yo^si^yaa zoux nyei jauv se aengx bun mbuo naaic taux mbuo ganh. Mbuo ni, mbuo yaac duqv za'gengh duqv nduov zien nyei siex maengc zipv wuov dauh ba'gi yungh daaih siex ninh nyei maengc weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo yaac hnamv taux ninh nyei zingh en nyei fai, yaac hnamv taux ninh nyei zingh en, dongh ninh duqv njoux mbuo nyei fai. Gorngv mbuo hnamv taux ninh nyei zingh en, Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, Gorx-youz aac, weic naaiv, weic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv meih mbuo, yie tov meih mbuo zorqv ganh nyei sin fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Zorqv ganh nyei sin fungx bun Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei ziec nyei ga'naaiv oc. Zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, liuz benx zien-zien nyei zaangc ninh, zien-zien nyei njiec siex maengc zipv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Se tov jaa deix gorngv taux siex maengc zipv nyei jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh, yaac fuqv fin-saeng aengx duqv dorh mbuo daaih mangc ndo taux siex maengc zipv nyei yietc nyeic eix leiz oc. Hnangv naaic nor, gu'liemh fin-saeng aac, fin-saeng ni duqv buatc duqv muangx duqv haiz liuz aengx deix maaih deix nyungc jaa tipv oc. O, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng Fin, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, tengx gorngv duqv longx gorngv duqv mengh gau, tengx yie gorngv nzengc mi'aqv, yie mv zuqc gorngv oc, mv maaih gorngv aqv. Naaiv hnangv nyei, laengz zingh oc, mbuo naaiv hnangv. O, se laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng duqv caux jienv a'hneiv oc. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ga'kaeqv aac, ga'kaeqv ni, lengc jeiv nyei aengx maaih deix nyungc hnamv taux jaa deix fai oc. Ga'kaeqv koi nangh qiex oc. Zien-zien maiv hiuv jaa oc laah, mv baac ndau wuov dongh ndau wuov fin-saeng zorqv naaiv Yo^si^yaa nyei hungh, ninh mbuo dorh baeqc fingx, hnangv gorngv mbuo jaa hnangv gorngv buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo zorqv naaic ndau wuov siex maengc zipv nyei jauv daaih gorngv dorh baeqc fingx nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv haih la'kuqv taux naaic ndau wuov hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, benx ndau wuov bungx lorz dongh ndau longc jienv haic nyei dorngx. Naaiv yie hnamv taux ndau wuov yie maaih dauh njaaux doic benx Janx orqc. Ninh benx yietc dauh maaih ndau wuov maaih cong-mengh, mv zeiz maaih cong-mengh, maaih hnangv zingh nyeic dorh mienh buoqc zaangc Ziouv, dorh mienh zoux leiz-baaix, dongh ndau wuov 1000 mienh fai 1000 mienh fai 400-500 mienh fai zoux leiz-baaix naaic ninh dorh nyei aqv. Ninh dorh nyungc leiz-baaix naaic za'gengh benx aqc nyei. Naaiv ninh gorngv, naaiv ninh gorngv ndau wuov hnangv haaix nor haih dorh mienh ndongc naaic nyei camv, haih daaih buoqc zaangc Ziouv, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv zoux leiz-baaix naaic, hnangv naaic haih dorh duqv mienh nyei hnyouv daaih. Naaiv ninh gorngv nduqc joux waac hnangv, ninh gorngv, zinh ndaangc loz-hnoi Loz-Ging-Sou se dorh baeqc fingx nzuonx daaih lorz Ziouv se daaih nor buoqc zaangc Ziouv, dongh daaih yungh dorn naaic. Haaix dauh zoux hnyouv dorngc yaac zeiz daaih zuqc maaih daaih yungh dorn dorh jienv daaih taux ndau wuov buoqc zaangc dorngx liuz nor, zorqv dauh nduqc yungh daaih benx buoqc zaangc Ziouv wuov. Naaic se dorh baeqc fingx nzuonx. Liuz nor, taux naaiv Siang Ging-Sou se benx mbuo nyei ih jaax lungh ndiev. Hnangv gorngv dorh mbuo mienh yietc zungv nzuonx taux wuov ziepc nzaangc jaax, nzuonx taux wuov Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Ziouv Yesu laengz daic, benx hnangv gorngv laengz daic weic mbuo, dongh hnangv daaih yungh nor. Gorngv taux mbuo mun haic nyei jauv, mbuo zuiz-mienh nyei jauv, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo daaih taux naaiv ziepc nzaangc jaax nyei gorn fai ziepc nzaangc jaax nyei ga'ndiev norm dorngx naaic. Naaiv daaih janx gorngv joux waac, ninh gorngv dorh mienh daaih buoqc zaangc Ziouv se ken yietc zungv mienh nzuonx daaih taux ziepc nzaangc jaax, taux Ziouv Yesu nza'hmien maengc. Maaih naaiv nduqc nyungc hnangv ninh dongh ninh zoux. Naaiv ninh cingx daaih, zanc zanc ninh dorh leiz-baaix ninh daaih dorh mienh jangx taux Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv liouc cuotv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daaih nongc deix nzung, nongc deix waac gorngv. Nor haaix dauh yaac haiz deix waac, haiz deix ndau wuov kuv fienx nor, haiz mun hnyouv nor, nzuonx daaih lorz Ziouv aqv. Liuz naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei dorn caux ninh hoqc yietc douc, nyei dorn ndau wuov, nyei dorn la'gauv naaiv, gauh sengx ga'fei ninh caux ninh hoqc yietc douc. Naaiv ih zanc buatc nyei dorn mv baac haih dorh leiz-baaix, mv baac mv haih dorh 1000 mienh, mv haih dorh 1000 mienh. Mv baac se baeqv mienh naaiv ninh haih dorh nyei, se ninh se duqv zipv. Mv norm yie buatc hnangv Yo^si^yaa, hnangv Yo^si^yaa nyei maengc nor laah, hnangv Yo^si^yaa nyei maengc nor, dorh mienh nzuonx se hnangv gorngv siex maengc zipv nyei jauv, dorh baeqc fingx mienh nzuonx lorz Ziouv daaih zuqc maaih norm qangx, maaih norm dorngx, benx mv zeiz naaiv dorh mienh nzuonx daaih mv duqv, mienh mv haih nzuonx taux lorz buatc Ziouv. Gorngv deix mbuo naaiv oc laah, buov haaix, Laengz zingh oc, laengz zingh oc, ga'kaeqv aengx caux jienv tip jaa bun mbuo zieqv duqv taux zien-zien naaiv siex maengc zipv nyei yietc nyeic, siex maengc zipv nyei eix leiz. Ih jaax hnoi mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv taux ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz sienx Tin-Hungh. Orqc, mbuo ziex dauh mbuo gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh, yie sienx Yesu, mv baac mbuo mv za'gengh zieqv duqv taux ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Hnangv naaiv nor mienh muoz, bun mbuo oix zuqc jangx taux yaac hoqc hiuv, yaac oix zuqc za'gengh bieqc hnyouv taux ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Ziouv Yesu ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix, yiem naaiv baamh gen zuqc ninh mbuo ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daic wuov ziepc nzaangc jaax se zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv laengz zingh, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv orqc duqv hoqc hiuv yiem gorn taux setv mueiz orqc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei orqc, ceix en bun fin-saeng mbuo. Mienh muoz, mbuo gengh oix zuqc bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei yietc nyeic oc, bieqc hnyouv taux Yesu orqc, bieqc hnyouv taux ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaiv nor setv mueiz oc. Ih muonz tov yaac fuqv fin-saeng orqc dorh mbuo daux gaux guonx naaiv norm ziangh hoc orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv haic, ndau wuov yie mbuo duqv bungx nqoi, mbuo duqv ndutv yie mbuo zuiz, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, gengh bou haic nyei hnamv, dongh yie mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev ziangh hoc, zoux jienv mienv nyei ndouh ziangh hoc, yie mbuo zuqc zuiz ndoh jienv, zuov jienv taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo bun Ziouv Yesu mbenc ziangx Ziouv nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic ziepc nzaangc jaax, siev meih nyei maengc hnangv yietc dauh ba'gi yungh, dongh mv maaih dorngc haaix nyungc, mv baac oix zuqc daic, oix zuqc nziaamv liouc cuotv, cingx daaih bun yie mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh haih duqv kaux Ziouv nyei nziaamv, duqv ndutv yie mbuo zuiz, nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv Tin-Hungh nyei en, maaih leiz duqv hnoi-hnoi yiem Tin-Hungh nza'hmien, ndau wuov, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, maaih leiz duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, maaih leiz duqv yiem naaiv zipv Ziouv nyei en. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv bun yie mbuo benx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh, hnangv Yo^si^yaa Hungh Diex nor, bun ninh haih duqv tengx baeqc fingx jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, dongh bungx nqoi ninh mbuo. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv bun yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei en zingh, dongh Ziouv gorngv yie za'gengh oix caux mbuo nyanc naaiv Ba'si^kaa mv donx hnaangx. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo ganh zungv horpc zuqc hnoi-hnoi jangx taux meih, maaih hnyouv oix caux wuov, yiem maeqv njuov aengx wuov, hopv a'ngunc wuom, nyanc singx hnaangx weic jangx taux meih nyei en zingh, dongh meih siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic bun yie mbuo nyei maengc hnoi-hnoi nitv fatv meih Ziouv, jangx taux Ziouv nyei en zingh, yaac jangx taux Ziouv Yesu nyei siouc gouv weic mbuo. Yie mbuo, Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Dongh yie mbuo jangx taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en zingh naaiv, tov Ziouv bun yie mbuo nduov wuov maaih maengc nduov wuov puix benx zieqv duqv en zingh nyei mienh. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, fungx yie mbuo nyei hnyouv, fungx yie mbuo ziangh hoc, fungx yie mbuo nyei maengc zoux ei Tin-Hungh nyei eix hnangv, mv zeiz longc yie mbuo ganh maengc zoux yie mbuo ganh nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienc yie mbuo. Yaac Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac aengx daaih taux hluo taux yietc zungv ih muonz juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei mienh. Zanc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei, yaac tiuv yie mbuo yiem hnamv nyei jauv zoux nyei sic daaih gauh nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, gauh hnamv meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dor ziec, daux gaux bun dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, nor mbuo ih muonz dingh nzengc mbuo naaiv orqc laah. Bye bye mienh muoz, bye bye. Ceix fuqv oc, ceix fuqv mienh muoz zungv.